Проведение синкъерама в честь Дня чеченской женщины уже стало доброй традицией, как и то, что на это торжество все приходят в строго национальных костюмах. Открыл мероприятие глава Чечни Рамзан Кадыров, который в очередной раз подчеркнул роль женщин в обществе. По его словам, именно благодаря их стойкости и терпению чеченский народ смог выстоять в самые трудные годы. Билгалдаьккхина долуш де дона, нохчийн зуда, нохчийн йоӀ езарца, иза дона муха хила еза, и юьззина нохчийн йоӀ ю аьлла, хӀун аьлча эр ду гайтарца дона, вовшахкхетта ду вай дона, хӀинца хӀокху суьйранна тахана, селхана, цул хьалха дӀаяхьа йолуш дона вай мероприятеш, тӀаккха вай дона буьйцуш хила болуш болу дона, оьзда наной, оьзда йижарий дона, оьзда вай мехкан дона, зударий дона, вай буьйцуш болу дона, дӀабахана болуш болу дона, цхьана хенахь дона, хала зама тӀехӀоьттинчу хенахь, къонахий дона, бӀарзбелла хьийзинчу хенахь, цигахь дона, шайн сий лардина мехкарий дона, иштта дуккха а дона, вай дагардина дахана, хьо муьлххачу метте вахчий дона, хӀора нохчичун дона, иза уггаре хьалха, и бусалба хилар ду, и бусалба цо лардан дезаш ду, тӀаккха муьлхха хьо дона, бусалба хилчий нана еза ю, тӀаккха дона, бусалба дог долуш хьо нохчо валахь, хьуна и шозза еза ю дона, хӀунда аьлча вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ дона, зуда, йоӀ, нана дона, сий деш, тӀаккха керта дона, зудчун хьакхаделла хӀума хилча, йишех йоӀа хьакхаделла хӀумаш иза дона, луьра листа а луьстуш дона, цигахь дона, цхьаьнций дона, бегаш ца бойтуш, иза цуьнан сий лардарца дона, и вайна хьомсара хилар дона, вай лардеш хьадаьхкина ду вай, вай дона, тӀекхуьуш болчу чкъуран дона, масал хилийта, ша йоӀ муха хила еза, ша дона кӀанта иза йоӀа сий муха дан деза, нана муха хила еза, ненан кӀант муха хила веза, хӀусамда муха хила веза, ваша муха хила веза, гайта а гойтуш дона, де билгалдаккха деза вай, и де билгалдаьккхича дона, Дала мукъалахь дона, цуьнах дона, беркат а даьлла, вай дахар нислур ду, хазлур ду, вай нохчий хилар, аса хьалха ма-аллара, мел чӀогӀа зама кегаяларх дона, дуьнен чохь мел чӀогӀа хиламаш хиларх дона, вай нохчий хилар вай дицдийр дац, вай дай гӀиллакхаш, вай дай Ӏадаташ вай лардийр ду, и лардар и нахана довзуьйтуш ца хилча, лардалур дац хьуна, ахь закон ларде бахара, хьуна закон довзуьйтуш ца хилча, дона, лар ма ца лой дона. И санна дона, вай, ахь дийцарх хьалоцуш цхьаберш хуьлу, гайтарехь хьалоцуш цхьаберш хуьлу, тӀаккха дона, хӀоранна а дона, шен-шен дона, йолуш йолу дона, агӀонаш дона, вай билгал йохуш тахана, тӀаккха де дона, хьадохуш ду, цунах дуккха масал а даьлла дона, Дала дона, хӀора доьзал кхоллалуш болу доьзал ирсе а болуш, барт цхьаъ болуш, вовшийн дезарехь, дашарехь, нохчийн къам дезарехь, бусалба дин лардарехь ирсе а болуш дахар ду, Дала аьтто бойла массеран дона. Здесь не только одежда соответствует национальному колориту, но и всё, вплоть до мелочей, строго в рамках обычаев и традиций. К примеру, почётных гостей усаживают на главное место. Это старейшины, а также люди, имеющие почёт и уважение среди народа. Есть здесь также тамады. Именно они, можно сказать, руководят ловзаргом. Через них желающие познакомиться молодые люди и девушки передают весточки друг другу. В прошлые века вечер национальных танцев служил местом для знакомства и общения молодёжи. Оцу хьан жимачу эгамеша даге хьажа хир ву-кх со. ХӀун боху те оцу хьан жимачу даго хадийшта? Дахар а, нах а бевзаш йолу сайн ненах дага а яьлла, хьо реза велахь, жоп вай юха вовшах кхеччахула лур ма дара ас. В синкъераме приняли участие молодые люди как из танцевальных коллективов, так и представители разных ведомств, организаций республики и гости из районов. Такие мероприятия очень важны для сохранения культуры и духовного наследия, отмечает Кадыров. Показывать, как наши предки дорожили честью девушки, как ценилось мужское благородство — главная задача подобных фольклорных вечеров. ХӀокху хьаваьлла лаьаш 100 эзарнашкахь массо а нохчо вуй хаьа суна, хӀунда аьлча нохчийн синкъерам, нохчийн ловзар, нохчийн илли, хелхар, нохчийн духар ца дезаш верг дона, цуьнан цӀий цӀена дац дона. Тахана дона, тухуш бутт хилча, цига дӀавоьху ша олий, къонах ара а волий дона. Цига дӀавахча, шен корта эббана иза ловзар кегийчу наха юкъа охьахаа йиш йолуш, шен меттиг ларбеш. Юьрта вахча, делахь дона, и хьанех кӀант тхан йоӀана тӀехьовзахьара, цо сан йоӀ йигахьара, или иза йоӀ дона, и суна тӀехьаьвзина, со югар яц те дона, тхан нахана хьалха сий хир дара сан, тхан цӀийнан хьалха сий, тхан юьртана хьалха дона, юьхькӀам хир бара суна олуш, шен сий лардеш оьзда дона, къонахий хилла, иштта мехкарий хилла, Дала мукъалахь дона. Тахана шу хьадаьхкина дерш, шу хьадалийна дерш дона, ша верриге а дона, иза морахь буй хаьа суна, иза морахь хила гӀертар буй хаьа суна, Дала мукъалахь дона. Нохчо, нохчо зудчун де даздеш, ГӀовшахкхетта оьзда мехкарий, къонахий гӀовшахкхетчу меттехь, цунна реза воцуш волу стаг дона. Юха а боху ас, цо шен дай бехке бан беза, наной бехке бан беза, делахь дона. Вай синкъераман цунна ала дош хила дезаш дац дона. Вай хӀокхахь гӀовшахкхетчу нахана дош ала йиш йолуш хила везаш вац. Цундела суна шуна массарна а баркалла, Дела реза хила ала лаьа. Юха а цкъа уггаре хьалха шу иштта дона, массо а нохчий, йоӀ, нана, йиша, хӀусамнана декъалъе лаьа, зударий дезачу денца, нохчий зудчун денца дона. Нохчий аьлча, и цуьнан кхин цкъа а цуьнан кхин ойла ян езаш яц дона. Со нохчо ву аьлча, цо со уггаре хьалха со бусалба ву-кх. Бусалба дин лардина дона, со ваха а веза, вала а веза. Уггаре хьалха со нохчо ву аьлча, со нохчий йоӀ сий дина вала а веза, ваха а веза дона. Уггаре хьалха ас сайн чохь дола дан деза, кхио беза, кхето беза, нисбан беза. Иза тӀехь дона, и дӀа а кхоьссина цуьнан ваха йиш яц, а нохчий йоӀ дона, шена нохчий йоӀ муха хила еза аьлла, цо вай баккхий нах бу. И баккхий наха хьуна мелла а дона кхетам, хьекъал хьаэца вайн тахана болуш болу бух бу и дона. Нохчий гӀиллакх, нохчий дахар муха хилла довза бух и дона чеккхе а йоцуш, вай баккхий нах бу. И баккхий нах ларбеш, уьш болчу хьошалгӀа а доьдуш, царна чохь горгам нуй хьокхуш, цаьрца дона дагадовлуш шу хилахь дона, вай дуьззина нохчий хир ду. Вай дуьззина нохчий хилар, вай дай гӀиллакхаш лардеш дерш хир ду вай. Цундела дона, вай дай гӀиллакхаш ледара а хилла, уьш дона дастаме а хилла ледара хир дац вай, вай дай гӀиллакхаш лар ца дина дона ледара хир ду-кх вай хилахь. Цундела Дала мукъ лахь дона, вай дай юьхьӀаьржа ца хӀиттош дехар ду-кх вай, Дала йисте далар ду массеран дона. Здесь же стало известно, что в ходе Ловзарга три пары молодых людей приняли решение создать семьи. Об этом главе Чечни доложил тамада. Рамзан Кадыров, в свою очередь, вызвался организовать свадебные торжества, которые пройдут в ближайшее время. Эзар дона вай тхьамдо дона сийлахьчу. Цхьа сахаза кхаъ баьккхи вай дона, хӀокхахь дона, кхоъ дона, жима къонах, иштта оьзда йоӀ дона. Шайн дахар цхьаьна кхолла лерина ду аьлла. Дала мукъ лахь дона, вай церан дона, коьртехь дона, вай Даудов Мухьаммад ву хӀокхахь дона. Мухьаммадина, Хадижина тӀе а диллина дона. Цхьаьна церан нахана тӀе нах бохуьйтуш, уьш муха ду хьаьжча, хила ма-деззара, динехь, гӀиллакхехь хила ма-деззара дона. Цхьана дийнахь кхуьй и хаза гучу йоккхуш, той дийр ду-кх вай дона. Ша дерг шу тойге кхойкху вай, Дала мукъ лахь. И по уже сложившейся традиции Ловзарг завершил зажигательный танец в исполнении Рамзана Кадырова и Аминат Ахмадовой. Ясмина Гацаева, Мурат Эльбукаев, Тамерлан Арсанукаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.